Entonces que le iba a preguntar que esa alarma no tiene luz, no tiene baterías y falta una alarma ya en el pasillo. Ok. Ahí porque una señora vino y dijo que iba a traer las pilas y nunca vino a cambiarlas. Y en el pasillo hace falta una alarma aquí. Me la quitaron, no sé aquí. Y ya que está tomando video, creo que le tome aquí arriba. Porque soy de gallina, porque no me pintó el apartamento, mire cómo está. Así me entregó el apartamento, no me lo pintó. Ok. Le estoy diciendo que iba a pintar y ya no me dijo nada, le di como varias veces y no me dijo ya nada de que se iba a pintar el apartamento. Pasó por allá. Sí, pasa. No, entonces ahora, porque son muchas travesuras, ¿ok? Muchas travesuras son así. Traviesa. Ay, perdón. Está bien.